Der preißische Haschbruder, wer zerscht mit der Sarah und mit'm Gregor streitet und danoch mit'm Till und den seiner preißischen Gspusi. Aber schließlich gwinnt er nochher im Wirtshaus hinter derer en zwoaten Preis für sei Maschkarergwand. Den dritten Preis gwinnt der Hubert. Beim Brei is Kaffeemaschin verreckt und der Philipp probiert e bissel umeinander, bis er nochher schließlich en gscheiten Filterkaffee zambringt. S Berli beißt unversehens in en Pfefferoni eini und danoch brinnt eam s Mei. Der Gregor tut für die Apotheken e Pflasterl ausprobieren, mit dem wo Pfalten aus seiner Fratzen verschwinden sollen. Das bringt zwar nix, aber bei seiner Kundschaft macht er sich zum Kasperl damit. Weil Fastenzeit is, kocht Sophia für sein Vater e Krautsuppen. Aber die schmeckt eam net extra gut. Drum tut er heimlich en Kas dazu. Aber das fliegt auf. Der Michi eifert, weil sei Alte im Fasching mit en andern tanzt hat. Nochher reden s nur mal miteinander und sie legt fest, dass ehrner Ehestand jetzt e Zeit lang nix mehr gilt und en jeder kann mache, was er will. Der Till und sei preißische Gspusi möchten zum erschten Mal miteinander stopfen. Aber davor haut er sich en Zecher an und drum geht nix. Danach probiert er's mit ihrer romantisch in der Waldhütten. Aber da kommt der preißische Haschbruder dazwischen.